Kardom don marli atum. Lasi pini ilitum kachethan ponji lake non malom social media along kehuri sai, Is Pyar Ko Kya Naam Do. Aning kechehang kaprek apinso pen aning kechehang ajoine methang penan aphan inglong angsong pen ingbai bom. Seta bangso aphuthak le ilitum chethan pon nang Is Pyar Ko Kya Naam Do pu. Lasi kedamtang arni itum thek ponlonglo tarik 18 arni ilitum kadokave sitame news along long ponlo, pilo ma pulo tangte Siya Goyal pu arloso abang amethang ke-engage tang mate kerai dun tang alang apinso, nangkacherai dun tang apinso alangphan ha Lohagarh Fort along pon pame amat hem kangtui angsong pen arnong angsong pen ingbai bom. Pi apotlo pulote kaprek apinso pen aning kachedok kadokok ajoine. Lasi non abang ke police atum karju pater tok ahut alang kipu pu alam ho social media along ekdom huri sailo. Pi apotlo pulote, pi apotsi pathilo lo pulote aning dokde pusi pu. Ye ka-engage bor-i pusi pu. Aning dokde, kopi apotsi aning dokdedetlo pulo. Aning kedokdedet athe abang ke lahenlo. Apinso abang takala tang ho. Mane achu ave phukoi joi tang ho. Amatsi takala le ning dokde pu tang ho. Amatsi laso ajoine si apinso aphan ha inglong angsong pen ingbai bomlo. Lasi non abang ke pinso atum angbong ke non ke dar ka mahol hai bhaiyo pulo. Mane kopilo pulote pinso atum angbong kaphere kathirik sitame dolo tho. Pi apotlo pulote achu avedet ajoine pen sitame apran kedam atum nangklang tanglo pu alam. Lalo, lasi penang an ke ilitum kedamtang arni pen sitame thekdun longlo. Mane aphan abang ke drum kilir pen packing chek. Komane aphan abang ke cement pen aiti pame amat thap thot. Komane aphan abang bosta lo thap pame amat tilu pen varam phit, komane aphan abang ke ingthan-i. Lapuson theklongpiklo ilitum, lasi non abang ke inglong angsong pen kangbai epai ilitum thek pon longlelo, kopi apotlo pulote takala apot, achu avedet apot. Mane achu vik si kali kachethon thon pusi pu. Mane nukoli hai, itum pupu nokoli achu si thonchok titi tho. Amatsi laso apotsi aning dokde pulo ingbai bomlo. Si non abang ke penang apinso te kapherelo. Si non ke nanglitum jongsi nangli ning kehang apinso arloso pen jongsi jui dam-i pulo tangte hem isi dam phrung ti noi tho. Nangli kithi angden chethekde, chethek unde tho. Laso apotsi hem isi chepon tur noi, osomar kebi kithi kadokave rat athengno ke nang bai ai helo tho lasi. Nangtum banghini vet damlo pulote nangtum secret alam kachingkiji alam vangvelo ladak. Nangliphan inglong angsong pen nang bai chok atheklo pusi pu. Lasi ilitum Karbi Anglong along sitame dopik, mane netum trekking dam, inglong kedam, langsun kelang dam, mohaso langsun along mane nangpip nangbup atheklo. Lasi nangtum tame damji pulote nangtum te damri. Hem isi nangpi nangpo chepon phrung, chepon phrung itino kali pulote nangli akesung phodet athek. Lasi alam abang ke lalo non malom ke so-arlo atum akemang hedi aning kehang ilitum lakha dam un-e pusi penang an atum ke pulo. Lasi non penang an atum pulo ilitum so-arlo atum aning kehang jongsi papleng dun-etji pulo tangte ilitum phere thu memelo pusi pu. Ke-un-e angdeng an sitame nanglerok. Athe pi apot pulote penang an arloso atum ke South Indian style, Allu Arjun style, achoi aphul kedo kedo si kenangji pu atum sitame do. Angmum kedo si kenang pu atum sitame do. Penang an atum abang ke angmum ave, Korean apinso ason bilet, ing-arlet, angtur ekdom erchop si kenangji pu atum sitame do. Non ke pinso atum ke kopi along ke kamatha bidi jutdetlo, angtur ke-ik atum sitame do, sada chup pame pame, birimong pame pame angtur, iklun iklun atum sitame do, aso erhang erhang atum sitame do. Non ke ante kopilo eklem nang ke pulote lipstick chehidun nangkok pu penang an apinso atum ke. Non abang ke penang an apinso atum ke ilitum thek pon non, ilitum Arleng atum angbong punon ma kaprek akhei atum angbong punon angmum dopikpik atum sitame do, gurja nangnak nangnuk atum sitame do. Non ke hala arloso angmum kedo aning kehang apinso arloso jongsi purilok pulote mesen alamlo. Sitame non ke arloso abang jongsi mo ke BTS apinso ason nang pulo tangte kopulong ke. Latum sitame angmum kachiki nangkamang thepo lapen ke lakeng pen le areng angmi vungvung po he. Laso ahormu pensi chivung nangkok pu athe pi apotlo pulote mo ke angmum kedo ajoine pen apran damjui te. Thik lapuson thakthak si mo ke hala angmum ave apinso abang sitame arloso abang jongsi, neke angmum kedo apinso si nang. South Indian actor ason, ason thor apinso si nang pulo tangte ke apinso ke abidi kejut angmum ave apinso sitame do ilitum along langdam-etlo pulo tangte latum sitame blade chihumlok si angmum ave ta koilemdet nangkok pu athe pavangji aphan he. Lasi non abang ke pinso atum angbong abang ke laso alam si ekdom hangrap jolo, penang de meme semarlo, comedy semarlo, jolo pu. Lasi aning kehang ason papleng yaji pulote non abang ke phere memelo pusi penang an atum pu athe, batai isi dede, batai hini dede pusi pu. Lasi alam abang ke non ke labangso case along abang ke hala labangso Siya Goyal a lawyer sitame puthulo ja advocate sitame pilo pu ke majok sitame eyewitness ave thekdun longle. Apotsi labangso case ke lake ardi masi avelo pusi pu. Tar mane monit apran karmutdet along ke non ke mane a-proof isi hini kedo chot ke thangta kali, eyewitness dodun nangji. Mane mana jongsi monit pran armutji pulo tangte nangchethan kang-etji atenglo. Je pini ne monit inut pathiji de, inglong song pen ingbaiji. Nangtum nanglangdun non eyewitness aphan pu. Majok akilu ta chethan ponpelo mati di. Non abang ke halasi a Goyal a advocate abang lapusonsi pulo je. Majok ta eyewitness ave. Apotsi lake solo case ke lake ardi ave a case lo pusi pu. Apotsi Shreya Goyal aphan sitame kejok projeng ring si do. Athe pi pon ma bong te ilitum thek pon la Sonam Raghuvanshi a case along sitame. Mayo athe longle-detlo. Solid evidence avedetlo, non ke juiponglo. Non last tame juipongpo. Bang chini-etsi planning kori-etsi apran karmutlo. Sitame labangso alam along penang an controversy do. Ilitum langdamlo pangte penang an thedung thedung actress atum sitame ke support dun do Shreya Goyal aphan. Pi apotsi ke support dunlo pangte ke support dun athe abang lapuson nanglo. Arloso abang chethanlo pusi pu, api apo aphan ta lapen apinso aphan ta chethanlo pusi pu. Neke nangphan ning nangdokde nangchibi-aye pu alam. Sitame apinso abang ke alar abang ke sonsi kipu pusi pu. Nang nahok le chepahelo non, nahok le chepatu non. Netum tangka poisa do, netum keplang thektik, netum nangri un pusi pu. Nahok pirthe le chepatu non pusi pu. Neke nepei nepo nangphan nangrai dun tanglo, nangphanlo pusi pu. Labangso pen ajoksi, sai jokje si arloso abang ke apran nangkoklo pu alam sitame do. Lapen penang an atum ke puthulo, lake amonit thilotlo ke, apinso thilotlo ke, ajat le ningje sitame non abang ke choklo pu atum sitame do. Sitame langdam-etlo pangte eson pen abang ke kecheng pen sitame itum pilo ma kelong pon pote arloso api apo aphan abang ke chethanlo pusi pu. Tangte kechokche ke komatlo pangte dak ke, isen pen ke api apo si kechokchelo. Sitame api apo kechokche along ke, labangso arloso hula thang adai avepin apinso aphan apran ke-enji, alang along ajakong ave pusi penang an atum abang ke pulo. Sitame non amat abang ke huri sai amatlo, athe pi pon ma pangte kedamtang aningkan helai atum ason ason theklong, drum clear along than-i amat thap thot that lapen ke ason ason ke boyfriend aphan upak pen pachorlut lat, pachilot lat, methor dut dat alam abang ke ilitum arjulong holo. Ako non abang abang ke kopilo ma pulo tangte non ta ha inglong pen doichok. La kadokave kepathilong an sitame apinso lapen arloso nane kejui dam kepon along saide. Hadak si boyfriend aphan chehangpo pathilot, pathilot saide. Thik lason a case ke ilitum Karbi Anglong along ke avelang bodi ho pusi penang an atum pupu. Ave avelo don atum. Chuhet ilitum hala border ahoi kedai along ke hadak ke kalanglo ke. Arta dokrap sarpimar lo, halasi apenan aphan apran charmutdet, pi apotlo pangte kaprek apinso pen aning kachedok to. Amatsi hala aning kehang apinso aphan hang amatsi apenan aphan aphu pachor pin. Itum aphoto kadokave sitame theklonglo ke don atum. Hala le dhu si le ha Chakma, Khasi atum aphan koilok lak sitame dolang ke. Sitame aphi investigate lo kalidet apiso amatsi apran ke-en penak. Lake ilitum a CEM amat sitame than paklar ponelo labangso along ke. Dhu si ke khei alam sitame vang hoilang. Padu ke kalidetlo. Padu ke aning kechedok alam abang juilo ladak. Jo lapuson lasi ilitum non ke lahai ahedi alam non abang ke. Ilitum bang akechokche along pen thekdun longsi kacharlidunji ma pu kali. Ilitum abang ke kacharlidun ke kacharlidunlo tema, kacharlidun hula kheno abangsi kopidun rong, charlidun rong, jo lapu. Lasi halabangso a-case abang le sono, ako non het jong ilitum thekponlong lake so-arlo atum ahin alamlo, so-arlo atum akehingno alamlo. Lapen so-arlo atum aning kehang ilitum kepapleng un-e alamsi non chethanlo. Ako isi abang dothulang kopilo ma pangte lake Madhya Pradesh along Gwalior along. Kopilo ma pangte lake bang akhei atum ke dowry pu dodo di ho. Mane dahej pupu he. Labangso case pen lo kopi apotlo pangte. Kepangri pangdon sitame ajak dingdelang pusi pu. Aphi abang ke kopi arloso amen ke Nisa Rathore pusi pu. Lapen apinso amen ke Gajendra Rathore. Si alangtum pangri pangdon-etlo. Apinso kemang ateng pen arloso atum pipedet pusi pu. Papleng un-edet pusi pu. Gari si kehang pusi pu. Sitame gari pi un-edetlo. Alar ke kopilo ma pangte apinso abang ke apiso apok-et aphan sitame apran charmutdetlo. Isi ta alangsi pajun toilo pusi pu. Isi ta alang junon pusi pu. Joborjosti pajun kruklo arloso abang ke aphi abang ke apran namjuilo. Arloso sitame oso chopathelo pu, chiklo jonilo pu, sitame la-an sitame akajinso ave apinso abang. Mane dahej kepathe-onglo jo. Mane pangri pangdonlo pulote arloso atum pinso atum aphan kipi nangji aron do bang kengsang atum ke. Labangso akipi nangji aron ateng pen pipedet pusi pu. Labangso pen ajoine si aphi abang ke apran armutdetlo lalo. Lahenlo kengsang atum along, isi langdamlo pangta kheno abang ke. Alangtum ke dahej system dokok, dowry system hedi. Labangso ajoine pensi apiso apok-et aphan sitame apran armutdetlo. Lahenlo. Eson pen langdamlo pangte akheno ke pinso arloso along sitame do. Ilitum lasi arloso aphan koithip ta un-e, non ladak Shreya Goyal henodak pu alingle. Kadokave arloso amat henolapji. Kadokave arloso amat BTS nanglapji. Lapen kadokave arloso amat le Allu Arjun ason nangnak nang-etji pu kali. Lasi penang an atum do, BTS aning dokpik atum do, penang an atum do, Ronaldo aphan aning kedok atum do, penang an atum do, Messi aphan aning kedok atum do. Lasi ilitum lake penan atum ke lahin lahin aphan aning kedokde atum sitame do. Lapusi ilitum lasi inutvet aphan ajoine pen ke judge un-e. Sitame social media along non malom ke pinso pen arloso angbong si ron kachethur ateng lo jo. Lasi chethan amelji pulote dingpik, mo kevang arni le, kevangji lang arni le itum do-an sitame chethan pon thu nang, pini abang ke la-an si ington. Kardom.